Kardom kadokave aphan sitame, pini abangke nanglitum aphan neli kopine ason alamthe nangkethanji aphan le nanglitum angno nangkarjap kali. Sitame isi nangkachiningreji mate isi kesungdet abangphu aphan ilitum cherapdun nang, labangso nangkachiningreji aphansi nanglitum angno neli nangarjaplo. Lake anut kaprek ta kalilo, ilitum kachinghon parpik akehai Angtong Ingti Kathar, alangli keso pen ajok Diphu Medical College keso chelang pen dak un-e si alangliphan Dimapur Nikos Hospital alongsi keso langponlo, mate non langponbomlo. Lasi alangli keso abar penang an ajor ingtanglo ason, lapen alangliphan ICU a-room alongsi alangliphan binangkoklo. Lasi ilitum alangliphan kacherapdunji aphan ilitum mathadun lonang. Lasi alangphan kacherap pulo tangte ilitum kardom kardi penta ilitum cherapdun me. Athe ilitum methang methang aron pen ilitum kardom pen cherapdun lonang. Komane atum Honghari, komane atum aron kimi, komane atum Christian, komane atum ke kaprek kaprek lasonsi dopiklang labangso Karbi akhei angbong sitame. Lasi alangliphan ilitum kardom pen labangso keso keme daprangji aphan ilitum cherapdun lonang. Atheke alangli inut kemesen abangphu pen la-anchot kali, alangli inut khei aphan thetan akerap kedo abangphu pusi itum hokdet ahinone. Atheke alang damtang arni pen an sitame ilitum nangli neli labangso akesung aputhak pejok nang, itum akhei ringdok ringni nang pu labangso kachesong along inut arjap thik asongja pu binong. Lasi labangso pen ilitum kadokave ta chinilo pusi alangliphan kardom pen, kardi pen alangliphan itum cherapdun lonang, labangso keso prapjin pen keme ponthekji aphan ilitum cherap chitonang lapen ardom pidun lonang. Lalo lasi neli ahin pen kachiningriji aphan mate nanglitum aphan kapachini ponji aphansi pini nanglitum angno nangarjaplo. Lasi alangliphan neli ahin pen sitame Arnam along hirjume hangpilo, prapjin pen alangli keso mevekpo. Mesi puthot itum akhei keringji along, itum akhei apharman kachesong along jakong kuar pidun tu thekji aphan pu-an pensi nangtum aphan than pachinilo. Kardom.